अहानबद मरोइबा पाव वेटलैंड की मफम अमा ओइरिबा लमफेल पाट असी नोंगम नोंगमगी पिक्सिलक्ली खुरुमजिरा एसटीबी की नुमित युमगी पावग लोइना नमायाम बुताराम नोकचेरी हजि पाव सलोन पिजरी वेटलैंड की मफम अमा ओइरिबा लमफेल पाट असिदा तोंगान तोंगान सरकार की लोइशन क्या साजिलक्पा अमदी लनाई मियोय क्याना खुंदाशलक्पदगी पाट असिगी सरुकसिंग नोंगम नोंगमगी पिक्सिलक्ली हिरमसिदा रिपोर्ट अमा हजी अखोइना लेरिबा मफम असी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी हाइबा NIT की कैंपस मनुंगदनी मतम अमदा लमफम असे सेसदा अखोगी लमफेल पाट हाइदुना नोंजु थागी मतमदा ताक इसिंग क्यागी तुंफम ओइबा पाट अदु ngasiदी NIT की कैंपस साजननबगी दमक्ता साउरब एरिया असी कोनसिंदुना लेखिबदगिदी हाइबा मफम असी पाट असी उबा फंगलरोय हाइबा मफम असी मतम अमखक्ता लेसु कयासु लेरंबा अदुगा मणिपुरदगी तांगना मुत्खगदरा हाइना चिंगनदुना लेबा अखोगी सगोल पोनी अदुसु चक्तादुना लेबा अदु मफम अमनी हाइबा पाट असिदा अखोगी सिंगदगी तारकपा इसिंग सिंगना नोंजु थागी मतमदा तारकपा नोंग मयाम सिंग अदु सुबसलकांदा पाट असिदगी सुमथरकपा इसिंग सिंग अदुना अखोगी नंबुल तुरेलगी इसिंग सिंगदा चक्खिबगी लंबी सिंग अदु पाट सिना लौदुना लाकपनी हौजी अखोइना मांगद उरिबा पाट असिसु कईगुम्बा सरकारना पॉलिसी मगा लोइना पाट फुंजलगा सरकार की ऑफिस साजनबा अदुगा स्कूल साजनबा अदु हॉस्पिटल साजनबगी थौरांग असे लेप्त्रबदी लैबा पाट असिसु कयाम कुइना लैखिगदोइनो हाइबदो अखोइ हाइबा ngamde मणिपुर असी सरुक चामगी मनुंगदा सरुक मरफुतरा निथोइदी चिंगी लमनी अदुगा सुमना खकी सरुक निपान खकी तंपाकी लमनी हाइरिबा तंपाकी लम असिदा सरकारी ऑफिस गवर्नमेंट की इंस्टीट्यूशन अदुगा अचौ अचौबा यूनिवर्सिटी कया साबगी महत्ता सिंगी लम सिंग असिदा इसदा अखोई हाइबा इंस्टीट्यूशन सिंग असी साब तारगदी अखोई सिंग अमदी तम अनिगी मरक्ता लैरिबा खेनबा अदुगा मदुगी मरक्ता लैरिबा साखोटपगी अदुगा खेनबा सिंग असिजु हंदबा ngamgani मणिपुर की मरुई पासिंग फुंजलगा सुमना खकी तुरेल की लड़ाई कोट पखतनदी इसिंग चाव थिंग ngamloi इसिंग इचाव कन के हाइबा तारगदी मरुई बा इसिंग तुंगमम ओइबा पासिंग असि कन मथौ ताई हांगनिंगलिबा वाफमदी मणिपुर की लोकताक पाट असिसु सरकारना डिपार्टमेंट सादुना साखोनबगी दमक्तनी हाइदन लोकताक पाट फुंजलगा डिपार्टमेंट साबा तारगदी मियामना मधु यागदोरिबा हाइबा वाहंग असि वीडियो जर्नलिस्ट ननावगलोना पाउदुम जरिबा सेराम रोजेस लमफेल पाट मोरे कॉलेज की कंप्यूटर साइंस ब्लॉक अमदी टॉयलेट ngasi एजुकेशन मिनिस्टर टेश राधेश्यामना संगाखरे संगाबगी थौरमदुदा MLA डी कोरुंगथांग MLA सुभाष चंद्र मदी ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल की चेयरमैन लुखोसई जौ मोरे कॉलेज अदुगी प्रिंसिपल लुंजापो वाइफेसु सरुक्याखी एजुकेशन मिनिस्टर टेश राधेश्यामना हाइखिबदा मोरे कॉलेज असी सरकारना लोखतनबा यामना कन्ना खनरी हाना एडेड कॉलेज ओइरंबदगी करिंगुबा सरकारना लोखतखरबा मतुंगदा कॉलेज खरदी हाना लेरंबा ओजासिंग कथोकपगी मोंग मतो अमदी महिरोई सिंह कॉलेज कारकपगी चांग हंथकिबा यावी मसिदी तौहनिंगदे हाइखी सरकार की ओइबा फुल फ्लेजेड अमा ओइनबा कन्वर्ट तोबियो हाइना डिमांड तोरपा यामसु मतिक साय अखोइ सुकन्ना खनरी अइना किजबा मखतंग लई मयामना थमजगे कॉलेज से अहानबा ग्रामीण एड तोर एडेड कॉलेज ओइरिंगै मतमददी ओजा सिंह जो थवा याम यावबा अदगी गवर्निंग बॉडी लेकाई मैम थवा याम यावबिरगा छात्रसे यामना मिंग चले अदुगा लू नानमसे याम नाले अदुगा यामना मोंग ताना क्लास अदुम तौय अदुबो सरकार की हेक ओइगिबगा मिंग दि लोइ चनसिलमगा क्लास अमते यावदबा पैखा मया दे ओरपा अदगी ओजा सिंगु सांग नाइना कारक्तवा दु माइ तौरा काना गवर्नमेंट की कॉलेज ओला कानदी अंगांग सिंगी छात्र सिंगी क्वालिटी एजुकेशन फंगबदु वालपगु ममा हेक तवे अदुना मोरे कॉलेज ना तौगनी हाइबि वानते कॉलेज खरगी वानी
English signi tara mapal de pangthokodoriba Lok Sabha election da Manipur gi oina BJP ne MP animak mai pakani Narendra Modi su amuk hana Prime Minister oigani haina BJP gi National General Secretary Arun Singh hana phongdokre wafam asing asi nityai patchu thekta leiba BJP gi office de pangthokhiba paw gi mifam da mahakna phongdokhibani State ki General Secretary K Sarat amadi N Nimbas yauna pangthokhiba paw gi mifam aduda Arun Singh hana chahi mari mapung faraba Narendra Modi gi government asina miyam gi damak Thukiba Tabak Thoram Singh Thabaga Lunana, Mamang de Lairamba Kal Manadaba, Sashan Kokhan Bangamle, Awang Nongpuk India da Ahin Bamityang Thamli Haiki. State Asida Ladiba Saknair Bamio Singh Unaduna Wari Shabada, Narendra Modi da Saugatkani Haiba Wafam Pongdorakle Haibaduna, Arun Singhana Makhatana, National Highway Sembagi Matang da so, Mamang de Lairamba government na Nongmada kilometer Taranito Shemlamba Adu Ngasidi, kilometer Kuntareta Hengat Han Bangamle. Lagliba Lok Sabha election da Congress might Piduna, BJP na chauna mai pakani Congress ki luchingba oiriba Rahul Gandhi flop chatlaba luchingba amani haiki. इस प्रकार से देश के कोने कोने में जो मोदी सरकार ने काम किया है, चाहे गरीबों के लिए उज्ज्वला गैस कनेक्शन 3 करोड़ 80 लाख पूरे देश भर में दिया, 7.5 करोड़ टॉयलेट्स बनाए, 13 करोड़ मुद्रा बैंक के अंतर्गत लोगों को लोन मिला। इसके साथ साथ जन औषधि अभी के 3000 देश भर में जन औषधि केंद्र खोले गए जिसमें सस्ती दवाइयाँ मिलती है। नी का ऑपरेशन सस्ता हुआ, हार्ट का ऑपरेशन सस्ता हुआ, लोगों को जीवन सुरक्षा जीवन ज्योति के अंतर्गत 13 करोड़ लोगों को इंश्योरेंस के अंतर्गत जोड़ा गया। कुल मिलाकर के गरीबों के उत्थान के लिए, गरीब का डेवलपमेंट कैसे हो, मोदी सरकार काम कर रही है और हर क्षेत्र में काम अच्छा चल रहा है। और यहाँ के मुख्यमंत्री आदरणीय जो एन बीरेन सिंह जी के नेतृत्व में जो काम कर रहा है, लोग मिलते हैं तो कहते हैं कि अरे इतना अच्छा मुख्यमंत्री तो आजकल हुआ ही नहीं, आज तक नहीं हुआ। सो सिंपल, ही इज ए पीपल चीफ मिनिस्टर, लोगों के मुख्यमंत्री हैं, बहुत सिंपल हैं, दिन रात काम कर रहे हैं, ईमानदार है। और जो पीपल सीएम अगर कोई होता है, जिसको लोग चाहते हैं, तो वह तो उसको समर्थन मिलता है, बार बार वह मुख्यमंत्री उनको बनना ही बनना है। Manipur University ki Vice Chancellor from Thadoka Dabani Haina, Musumadi Manipur University ki Mahiroi Singna Kongjang Changsin Kibadagi, University Asida Mahay Masing Tambagi Lamda Chauna Akaiba Pire. Sat down ki Kongjang Asina Maram Oiduna University Asigi Department Sing Thong Hangna Kidre, Mahiroi Sing Lyric Tamba Fangdre. Paugi Maraktatna, Tema Brekama. Imphal Valley Academy Co-Education, Khari, Imphal West District. Admission open for Class 11 Science and Arts, including Home Science, for the academic session 2018-19. Features boys hostels, girls hostel, lab for physics, chemistry, biology and computer, separate boys toilet, separate girls toilet, transport Imphal Valley Academy, canteen, playground and separate classroom. SN Girls Academy da Class 11 Science tamna bagi admission form thajare. School sida qualified oiraba mani mapung phana train turbo oza singna takpi tambiri. Mapung phana same sarba classroom amadi kusukulai folam suna thamlaba laboratory se. Sang naina weekly amdi monthly test pangthokli. Subject khuding mapan gi expert na counseling piri. Nupi masa singna mapung phaba education gi mangal pibuga loina na. Fajaba moral character tambiduna. Lamdam sida nupi singi tha wakal hanamgi pandam na linkaliba. SN Girls Academy Sagolban and Shiro. Vinasha Coaching Center, the best and the only trusted coaching center in Imphal. Vinasha Coaching Center gi oja singna aina exam gi sem saba matamda yamna mating pangbiki aduga BCC dagi aina phangaki study material regular mock test suggestion na chingba sing yamna chanaki. ISSLCE thagadaba singna topper oina bagi damak matamga junaraba coaching center asibu miyamna thajaba thambiu. RK Sanatombi Devi Vidyalaya proudly celebrates 25 years of educating, enriching and empowering our children. Young girls have now become leaders and professionals. And just like our students, our school has also grown. Admissions open for Class 11, Humanities and Science. Download your forms from the school website or collect the forms from the school counter at Pangai Imphal East or Asha Jina Complex, North AOC. Are you confused about your career after 10+2? If yes, then get in touch with SS Career Solution, 2nd floor Gypsy Building, Pauna International Market, Pauna Bazaar. Best Career Counseling Center in Manipur. Hakchangi labor solak padigi producing attaba hakchang choktarba
tumba chaba yaraktaba khong hama nungairaktaba singkidamakta amatta ngairaba upaidi Jolib syrup amasung Jolib capsule bu chanmina sinabiyo. Baba, quick zone gidi tatatis college di. Mamal suma pang kuding jam mane yo suma ngaro pista salabni na. Ado suma takta superlink footing ge offer me amon piri sidi. Tas electric rang no sin bagum na yo tisin bayar. Dudi sana gi mohut yang na sin bayar andre. Bohagi mustard amadi refined oil, the taste of Assam. Bohagi oil jabiu Karupati Oibiu. Masida Sunatana, Lucky Coupon Price, Mayam Amasu, Lajari, Adongi, Manak Nakpa store dagi, Fangbigani. Chabada Hauraba, Haksang Soktaba, Bohagi Mustard Oil, the taste of Assam. Distributor Oining Masingna, mobile number +917578007064. Guwahati da contact Tobirak Yagani, Bohagi Mustard Oil. Breaking matuna taram nokchir zima khata papao. Kumbi kendra ki manung chanbada leiriba yamna maru oiba kumbi kuga turel gi mathakta saba ibudo sandong mapada leiriba Valley Bridge amadi Sana Konjil amadi Watam Lambi Khul Anigi Faunafam Kuga Torel Mathakta Saba Suspension Bridge ki Fibam PWD Bishnupur Division ge Executive Engineer TS Ranjit Amadi Atai Official Singh Yauna Lamdam Adongi Miyamna Punna Yangsin Minakre Educative Engineer TS Ranjit na Fongdorakpada Kendragi MLA gi Pautak Matung Inna Thong Asigi Fibam Yangshin Balakibani Thong Ani Asigi Oriba Fibam Asi Yamna Sokchille Atuba Matamda Sarkar report Piraba Matungda Maduda Sarkar na Paikhatlu Haiba Tabaktu Paikatkani Miyam na Mating Pangbiu Haiki Diversion wina Valley Bridge wina Saramba adugi component ngatani aduna masigi Valley Bridge se sahi yankai taret ki mamangi part ngatani adu hujil limba condition jidi magi decking or runner makhada laib singsi hanagi Valley Bridge ki parta plate singsin wina hapani adu masidi una wina sintuga Kendra ki MLA na mamangda repairing tawraga chatpa yanana ba sembirambani adu department gi mai gi degi aikoina sarkar na si semo haibagi aikoida instruction pira kanda akoi masi semgani haibagi wakalon si mayam dai thamjage International Yoga Day gi sarukama oina Education Department na sinduna ahum lak shuba oina state level yoga Olympiad ngasi GM Hall da pangthokre Changdam na baduda tongan ba district singdagi khangatlaba mahiroi chamaga kunnipal na sarukyakhi class 6 tagi 10 fawbagi manungda tongan ba category khaidoktuna athoi ahen tanaki thauramadu Education S ki director TH Kiran Kumar Physical Education Promotion Officer Dr LW Anantasu sarukyakhi Kiran Kumar na haikibada Changdam na ba asidagi makok mathang taraba mahiroi mari khangatlaga national gi thaki Changdam na bada thagani haiki Hariba mayam sidagi akoi state level lagi amuk akoi ki first aba second aba mayam si khangalaga team semaga amuk national level la chalaga participate tawada bani akoi international yoga day numita NCRT gi makhada tawada bani mamanga tawgiba competition sing da su akoi gi satra singna national level da award dum lawraga lai ahan ba tawgibada akoi gi akoi second ta jaki akoi gi aduga nupi macha gi level gi secondary level da adirak suba mamang hek chahi da akoi third ta gi nupa macha gi level da handak chahi da su akoi gi participants sida masing yam da uraga su afaba participation phangani haidana akoi khanjai Hajarabada maroi ba pau amukanna Wetland gi mafam ama oiriba lamfel part asi nongma gi picture lagli Pabu gan estim de pijaba pau matanga shada lesenjeri meeting tabiri basing mo kana kurumjili